Oyun lezzetine herkese merhaba arkadaşlar, ben Cem. Bugün sizlerle bandicamda nasıl ses düzeltilir onu öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar bandicama giriyoruz. Burada video buna giriyoruz. Şimdi burada ayarlar var. Genelin altında video giriyoruz. Burada ayarlar var. Ayarlara basınca ses açılıyor. Şimdi burada birincide Windows 7 sound onu seçiyoruz. İkincide ise mikrofon. Onu seçiyoruz. Bunu kapatıyoruz. Bu açık kalıyor. Bunu da kapatıyoruz. Bu açık kalıyor. Evet, tamam basıyoruz. Ve arkadaşlar oldu. Arkadaşlar Hard Games kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar like atmayı, yorum yazmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.